Gerallt. Cilmeri yw dy gartref bellach, wrth i gof y genedl ei ddodrefnu yn destlus er dy fwyn. Dosod yno yn amgueddfa i Gymreictod, yn un y sictod sectaidd, er mwyn i ni allu dotio ar y dweud ac ar union gyrchedd dy ganu, heb orfod gweithredu ar unwaith ar neges dy gerddi. Daw dy lais yn fflach ar YouTube ein diwylliant 2 funud a hanner, rhwng clip newyddion a hysbyseb i'r fyddin. Ond os gwelwn i'r dŵr yn codi uwch ein pennau, ceisiwn ei anwybyddu a gobeithio daw amser cinio neu ddiwedd ein shifft cyn i ni foddi. Er mod i, fin nos, fan hyn, yn byw'r wefr sydd yn rhydan dy gerddi, yn cynnal diwylliant dan dywyllwch yng ngolau lamp fy niffyg llais. Gwn fy mod i'n dy siomi'r bore wedyn, pan godaf yn slaf wedi selio ei oes ar beidio â brwydro o ddydd i ddydd.